Telbhe wa ang luge sere summa phungmala. Telbhe wa ang luge sere summa phungmala. Ningwa sore kughek nimji phungma yungmala. Ningwa sore kughek nimji phungma yungmala. E phungma yungmala. E tambhung yakla sorek phekla eksam saramme. Tambhung yakla sorek phekla eksam saramme. Tutu yakla loklum muang khepsam saramme. Tutu yakla loklum muang khepsam saramme. E khepsam saramme. Ki akhen bheo andeng mase? Sare nunjage bhatto ho bhai. Alo pherikang choktumlo terumlo ani khyat. E telbhe wa ang luge sere summa phungmala. Telbhe wa ang luge sere summa phungmala. Ningwa sore kughek nimji phungma yungmala. Ningwa sore kughek nimji phungma yungmala. E phungma yungmala. E tambhung yakla sorek phekla eksam saramme. Tambhung yakla sorek phekla eksam saramme. Tutu yakla loklum muang khepsam saramme. Tutu yakla loklum muang khepsam saramme. E khepsam saramme. Ki akhen bheo andeng mase? Sare nunjage bhatto ho bhai ke ho. Alo pherikang choktumlo terumlo ani khyali. E wagekla ang mejip nemba yonghong kungma bhang. Wagekla ang mejip nemba yonghong kungma bhang. Tutu togi tonsi ngaba peli yungma bhang. Tutu togi tonsi ngaba peli yungma bhang. E peli yungma bhang. E simik lanu pokmik lare komen khonsingba. Simik lanu pokmik lare komen khonsingba. Ningwa sore mimen khendu lungma yonsingba. Ningwa sore mimen khendu lungma yonsingba. E lungma yonsingba. Anjumse ani khyali li akhen bokbe? Sari nu ba bokla batte. Ani jama jama kerek kerek le alo pherikang choktumlo terumlo. E mangring ware kobu ropot phungji samdangang. Mangring ware kobu ropot phungji samdangang. Kokma kaknu kemo yebe mimji adangang. Kokma kaknu kemo yebe mimji adangang. E mimji adangang. E tabu singla lungji khamya pokhe medukse. Tabu singla lungji khamya pokhe medukse. Ningwa sonu hetluk warok chumdeng mebukse. Ningwa sonu hetluk warok chumdeng mebukse. E chumdeng mebukse. E mangsuri ten metungang wa inghong tire bhang. Mangsuri ten metungang wa inghong tire bhang. Chirbhem banang peli phaktung mimen kere bhang. Chirbhem banang peli phaktung mimen kere bhang. E mimen kere bhang. E namjiri ang chongsing thapa tangsang thukma bhang. Namjiri ang chongsing thapa tangsang thukma bhang. Phungre inghong hakneng waiba mimji yukma bhang. Phungre inghong Phaknyang waiba mimji yoma phang. E mimji yoma phang. Ki akhen be ho anjum se, andengma se, lu. Ani jammai kerek le badum. E Phungding tapla melu gesang supse phukhe u. Phungding tapla melu gesang supse phukhe u. Ningwa sore lungma khendu khepse yukhe u. Ningwa sore lungma khendu khepse yukhe u. E khepse yukhe u. E kheching siang tumse luge supsung phuksungba. Kheching siang tumse luge supsung phuksungba. Ningwa yangkhe akhen chengma sopha nupsungba. Ningwa yangkhe akhen chengma sopha nupsungba. E sopha nupsungba. Changgaren phukma be, akhe jokma be.